Hola amigos, vamos a estudiar en esta ocasión la naturaleza de las raíces. En primer lugar estudiaremos la discriminante, cuyo símbolo es la cuarta letra del alfabeto griego en mayúscula, conocido como delta. Profesor, parece un triángulo. Leo, es un triángulo, sino que en el alfabeto griego se le conoce como delta. Ah, ya, profesor. Ahora, la discriminante está ubicado en la fórmula general, que ya anteriormente lo hemos estudiado. Está ubicado dentro de la raíz cuadrada. Aquí lo tenemos. Entonces, la discriminante es b al cuadrado menos 4ac. Aquí tenemos su símbolo, delta. En algunos textos, la discriminante lo simbolizan con la letra D mayúscula. ¿Ya? Es lo mismo. Ahora, la discriminante es muy importante, ya que nos permitirá conocer la naturaleza de las soluciones o raíces. Estas pueden ser reales o imaginarias, sin necesidad de resolver la ecuación. Es decir, estimados amigos, la discriminante va a ser como un vidente, quien nos va a indicar qué tipo de raíz va a salir. Puede ser real o imaginaria, sin necesidad de resolver la ecuación. Ah, ya, profesor, qué interesante. Claro que sí, Leo. A continuación, vamos a estudiar mejor lo que es la discriminante. Continuamos. Ejercicios. Piden hallar el discriminante de la ecuación. Bien, estimados amigos, tenemos aquí la ecuación cuadrática, me piden la discriminante, que sabemos que es igual a b al cuadrado menos 4ac. Para hallar la discriminante necesitamos el valor de a, b y c. Completamos aquí. El valor de a es 1, el valor de b es 7 y el valor de c es 10. Lo que voy a hacer a continuación es reemplazar. En vez de b coloco 7, en vez de a coloco 1 y en vez de c coloco 10. Muy bien, 7 al cuadrado sería 49, realizamos el producto, acá sería menos 40, resultado sería 9. Entonces el valor de la discriminante de esta ecuación cuadrática viene a ser 9. Podemos darnos cuenta que la discriminante es mayor que 0, es decir, es positivo. Ahora vamos a hallar la discriminante de esta ecuación cuadrática. Hallamos el valor de a, que es 1, el valor de b, que es 3, y el valor de c, que es 10. Muy bien, vamos a reemplazar. En vez de b he colocado 3, en vez de a coloqué 1 y en vez de c coloqué 10. Muy bien, elevamos al cuadrado, acá sería 9, realizamos el producto, 4 por 1 por 10 sería 40 con signo negativo. Resolvemos, 9 menos 40 sería menos 31. Nos podemos dar cuenta que la discriminante es menor que 0, es decir, es negativo. Muy bien, a continuación vamos a hallar la discriminante de esta ecuación cuadrática. Colocamos el valor de a, que es 9, el valor de b, que es menos 6 y el valor de c, que es 1. Muy bien, vamos a reemplazar. Como b es negativo, no olviden, hay que colocar entre paréntesis. ¿Ya? Si fuese positivo va tal como está, como anteriormente lo hemos realizado. Muy bien, entonces b es menos 6 entre paréntesis elevado al cuadrado menos 4 por el valor de a, que es 9 y el valor de c, que es 1. Muy bien, aquí vamos a elevar al cuadrado, menos por menos es más, 6 por 6 sería 36. Realizamos acá el producto, sería 36 negativo y este resultado sale 0. Podemos darnos cuenta que en esta ocasión la discriminante es igual a 0. Observación muy importante, estimados amigos. Como podemos observar en los ejercicios anteriores, el discriminante puede ser positivo, negativo o 0. Entonces,
tenemos tres opciones, estimados amigos. No lo olviden. Puede ser positivo, negativo o cero. Muy bien, continuamos. Ahora vamos a ver el análisis del discriminante. La naturaleza de las raíces se puede predecir haciendo el análisis del discriminante. Para ello existen tres posibilidades. Letra A, ecuaciones con discriminante positivo. Si el discriminante es positivo, es decir, es mayor que cero, va a tener raíces reales y diferentes la ecuación cuadrática. Para entenderlo mejor vamos a hacer el siguiente ejemplo. Tenemos aquí la ecuación cuadrática x al cuadrado menos 5x más 6 es igual a 0. Hallamos el valor de a, que es 1, el valor de b, que es menos 5, y el valor de c, que es 6. Hallamos su discriminante. Vamos a reemplazar. En vez de b voy a colocar menos 5. Como es negativo, coloco entre paréntesis. En vez de a coloco 1 y en vez de c coloco 6. Muy bien, elevamos al cuadrado aquí, menos por menos más, 5 por 5, 25. Realizamos el producto, 4 por 1 por 6 sería 24 negativo, y restando aquí el valor de la discriminante sale 1. Leo, te apuesto que las raíces de esta ecuación cuadrática van a ser reales y diferentes. Profesor, no le creo. A ver, Leo, vamos a resolverlo. Tenemos aquí una ecuación cuadrática. Recuerda que les he enseñado 5 métodos diferentes para hallar las raíces. Voy a aplicar el método del aspa, ¿correcto? X al cuadrado descompongo como x por x y 6 voy a descomponer como menos 3 por menos 2. Verificamos x por x, x al cuadrado, 3 por 2, 6, menos por menos más. Multiplicamos en aspa. Acá tenemos menos 2x y acá tenemos menos 3x. Sumando, efectivamente resulta menos 5x. Muy bien, ahora vamos a tomar de manera horizontal. Acá sería x menos 3 por x menos 2 es igual a 0. Hallamos aquí el valor de x, que sería 3, y el valor de x, que sale 2. Conjunto solución, 2, punto y coma 3. Profesor, ¿cómo usted pudo adivinar que las raíces iban a ser reales y diferentes? Es muy fácil, Leo. Siempre que la discriminante sea positiva, es decir, mayor que 0, uno puede predecir que estas raíces van a ser reales y diferentes sin necesidad de resolver la ecuación cuadrática. Ah, ya, profesor. Ahora, vamos a verlo gráficamente. Tenemos aquí el gráfico de una ecuación cuadrática, que es una parábola. Profesor, ¿y por qué se abre hacia arriba y no hacia abajo? Muy buena pregunta, Leo. Se abre hacia arriba porque el coeficiente del término cuadrático es positivo. Acá tenemos uno positivo, por eso se abre hacia arriba. Si acá fuese negativo, se abriría hacia abajo. Ah, ya, profesor. Cuando veamos el tema de funciones, lo vamos a explicar mejor. Muy bien. Ahora, vemos que esta parábola intersecta al eje X en 2 puntos. Estos 2 puntos van a ser las raíces. Colocamos aquí 2 y aquí 3. Entonces, hay que recordar que siempre que la discriminante sea mayor que 0, va a brindar dos soluciones reales y diferentes, como vemos en el gráfico. Y esto se va a dar porque la discriminante, es decir, b al cuadrado menos 4ac, es mayor que 0. Muy bien, continuamos. Ahora vamos a resolver los ejercicios. El primero dice así. Si la ecuación cuadrática 3x al cuadrado más mx más 12 es igual a 0, tiene raíces reales y diferentes, indique la alternativa correcta. Bien, estimados amigos, vamos a resolver este ejercicio. Nos están brindando un dato muy importante. Me dicen que esta ecuación cuadrática tiene raíces reales y diferentes. Profesor, eso quiere decir que la discriminante es mayor que 0.
Muy bien, Leo, efectivamente. Vamos a hallar la discriminante de esta ecuación cuadrática. Copiamos dicha ecuación, hallamos el valor de A, que es 3, el valor de B, que es M, y el valor de C, que es 12. Muy bien, hallamos dicha discriminante, símbolo, la letra griega delta, que es igual a B al cuadrado menos 4AC. Reemplazamos, el valor de B es M, elevamos al cuadrado, menos 4 multiplicado por el valor de A, que es 3, y esto multiplicado por el valor de C, que es 12. Muy bien, tenemos aquí M al cuadrado, 4 por 3, 12, por 12 sería 144 negativo. Muy bien, ahora 144 lo voy a colocar como un 12 al cuadrado, ¿correcto? Entonces aquí vamos a aplicar algo muy conocido. Vamos a recordar la diferencia de cuadrados. Si yo tengo la diferencia de dos cuadrados, esto se puede expresar como el producto de dos binomios, donde los primeros términos y los segundos términos son iguales y son conjugados, es decir, uno más y otro menos. Vamos a aplicar esto acá. Entonces, como tenemos aquí diferencia de cuadrados, lo expresamos como m más 12 por m menos 12. Ahora, hay que recordar que esta ecuación tiene raíces reales y diferentes. Eso quiere decir que la discriminante es mayor que 0. Entonces, m más 12 por m menos 12 es mayor que 0. Y de esa manera tenemos la respuesta del ejercicio número 1. Ahora marcamos la alternativa. ¿Cuál sería? Profesor, sería la letra D. Muy bien, Leo. Ahora sí, continuamos. Ejercicio número 2 dice así. Si la ecuación cuadrática 3x al cuadrado menos 9x más m más 2 es igual a 0, presenta raíces reales y diferentes, calcule el mayor valor entero de m. Bien, estimados amigos, vamos a resolver este ejercicio. Me dan un dato muy importante. Me dicen que tiene raíces reales y diferentes. Eso quiere decir que la discriminante es mayor que 0. Muy bien. Vamos a trabajar con la ecuación cuadrática. Hallamos el valor de A, que es 3, valor de B, que es menos 9, y valor de C, que es m más 2. Muy bien. Vamos a hallar su discriminante, el cual es b al cuadrado menos 4ac. Reemplazamos. El valor de b es menos 9. Colocamos entre paréntesis elevado al cuadrado. Menos 4 multiplicado por el valor de a, que es 3, por 3, y el valor de c, que es m más 2. Como aquí hay dos términos, colocamos entre paréntesis. Muy bien, elevamos al cuadrado. Menos por menos sería más, 9 por 9, 81. Acá multiplicamos estos números, 4 y 3 sería 12. Negativo multiplicado por m más 2. Muy bien, aquí menos 12m va a multiplicar a m, vendría a ser menos 12m. Ahora menos 12 multiplica a más 2, más por menos sería menos, 12 por 2 sería 24, negativo. Muy bien. Aquí podemos restar 81 menos 24. Resultado sería 57 menos 12m. Ahora, aquí tenemos el valor de la discriminante. Como esta ecuación cuadrática tiene raíces reales y diferentes, eso quiere decir que la discriminante es mayor que 0. Lo colocamos aquí. Este valor tiene que ser mayor que 0. Muy bien. 57 se queda en el primer miembro, menos 12m pasa al segundo miembro con signo cambiado. Ahora hallamos el valor de m, el 12 que está multiplicando pasa a dividir, sería 57 sobre 12, ¿correcto? Muy bien, pasamos a dividir 57 entre 12, vendría a ser 4,75. Ahora, me están pidiendo el mayor valor entero. Vamos a hallar los números enteros que son menores a 4,75. Esos vendrían a ser 4, 3, 2, 1 y así sucesivamente. Profesor, me están pidiendo el mayor.
Muy bien, en esta oportunidad sería el número 4. Y de esa manera tenemos la respuesta del ejercicio número 2.